Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di @hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanami inanami dotna sudena hinahalongan nami. Sebelum tapuka parminggu ta rap mahita martangyang di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji matuhata, maradeh maitasian buku edet nomor 125 ayat sada rodet 2.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Parnegan basa do Jehovah, tahu pertano batuan diare hagugutan, jala ditanda doakan na marhaposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugono suatu dosan na sokal jala na bonar. Dialhodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha. Alani hupangido hami tuho, saya ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang roha nami. Alay tugu-tugu hami marhiti-hiti todim, asa uduk, serep, tobok jala berjuro hanami dia depan ni halak saluhut. Alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamu mapatik ni debata sian Efesus 5 ayat 8. Ay naholom do hamu na jolo alay tiurdo ang gunoeng di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hatiuron atong rap mangidugugo mahita tu amata debata ale Tuhan debata say pergugoy mahami mangulahon na bartupatik. Amin. Oh
Tato potima dosa tatu ada poni tuhata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahona sesan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham di hami akna marsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon maha tuami todim na badiai. Asaw nang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay asa hot rohanami marabosan laho. Mangkotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asaw pasat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot tuasasan ni dosa. Sono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diharsai ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri menelesai akka pangalasem alani hadiriokku. Jala dang be hupai ngot-ingot akka dosam. Hang sangapon madi debatana digijang. Amin. Tajahama hatani debata turbuk di hari mingguon. Imasian uloni apostol 10 sia. Ngamuka sian ayat 10 tolu. Rodi ayat 20. Tajahama margati sorin. Ano di ayat parpudi rap mahita majahasa. Jadi adong madeba jahudi nama taot. Akasiba bali begu na manguji makatahon guarni Tuhan Yesus. Tuaka partodina hodari. Akanin nama mangasahon Yesus na binara tahun si Paulusi upabali maham. Akka anak misis koyas sada malim ni Jahudi pitu halak dona mambaesa. Alay ni nato dina hodari mangalusina sida. Nahutad do anggo Yesus si Paulus pe huboto do alay anggo hamu isedo hamu.
Laos pita hopi jolma partondi na hodar imana sida, dipatunduk mana sida duatsa, digosa-gosa, polo marsai mara, jala marbugang na sida mapurus sian jabui. Jadi diboto saluhut halak Yahudi ma rodi halak gorik na marenganan di huta Efesus, gabi songop mabiar turohana sida saluhut, gabi tongama guarne Tuhan Yesus. Jadi torop sian aka naung gabe porsea romanopoti, jala pabohawon, bahen-bahen nasida. Jala lando sian aka na mangulahon hadatuon na jolo, palunggukon aka pustahai, isoksohi may jala saluhut na dungi dia sama argana jadi dapat ma 50.000 rupiah. Songoni ma lam rarat jala lam hot hatai hobar tu hagogoni Tuhan. Martua do akan atau mangihon hatan debata jala no peopsa. Amin. Tidak kemah haporsiaw tay song na ina tidak kunidong atas haporsiaw di sadok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargo na suhoto dosan nato mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima tumuwon si Maria nagabagabayan si Anto di perbadia ada orang suabubuhan ido tuhata nato maon na bernit di panghoman silatus nampatnya terpajal lo ibana di hapinor silang na tua tuban watoru deng ditanom namulak mangolo di arep batoluhon namanaik du surgo lahudul siamun di debat Jehovah amanai pargo na suatu dosani di sima ibana payamulus au porsea di todo perbadia jala adong sara huria nabadia huria hatopane ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia haitan namandok mulak manguluso dagini halak naong mate do ni hangaluan na sura suda. Amin. Shalom, horas madihita saluhutna, tabege matikting di huriata HKBP Rawamangun,
Minggu tanggal 30 Agustus 2020. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 30 Agustus 2020 dohot satorusna ganup ari Minggu patu pawon ni Huriato do opat hali parmingguan di gereja dohot tolu hali parmingguan marhite rekaman ima sekolah minggu praremaja dohot remaja. Ruas nananaeng marminggu di gereja asa jolo mendaftar marhite WhatsApp manang SMS tu call center HKBP Rawamangun nomor 08 sada 2 sada 0 onom tolu di hari Jumat dohot Sabtu mulai pukul 8 WIB sahatu pukul 10 onom WIB. Ruas namar minggu asa totop mematuhi protokol kesehatan. Ima memakai masker, pelindung wajah, cuci tangan, dohot menjaga jarak. Syarat dohot ketentuan boima tajaha di harota stikting manang di website HKBP Rawamangun. Papungu pelean tu haporuan diakonia HKBP Rawamangun. Minggu 6 September 2020 di Sude Parmingguan Dung Sipul Jamita papunguan pelean dohita imatu haporuan ni diakonia ni Huriata marhite amplop na pinarade ni Huriata di gereja dohot di bagihon ni sintua wikna tu ganup ruas manang boima ditransfer marhite rekening ni Huriata tu Bank Mandiri nomor rekening 00 onom 00 sia 2 7045 sia onom. Ruas naso boy ro mar minggu tu gereja boima di pasahat marhite sintua wiknabe. Jala akka ruas naman transfer ik kontak kasma di Papua tu haporuan ni diakonia ni Huriata. Tatangnyakon ma asa sude denggan mardalan ulaon diakonia ni Huriata. Pendaftaran pelajar CD reguler 2020-2020 sada. Gereja HKBP Rawamangun membuka pendaftaran tu akka iana kota nanaing maka tidakon haporsiaon tahun ajaran 2020-2021 sada dohot syarat. Sada mengisi formulir pendaftaran. 2. Membuat surat pengantar sian sintuawi. 3. Melampirkan fotokopi surat tardidi dohot kartu keluarga Huria. Formulir pendaftaran boima di jalo tu sekretariat ni gereja jala ikon di Paulakma paling lambat hari Minggu tanggal 10 September 2020. Saleleng adong dope pandemi COVID-10 sia akayana kota marsiajar marhite aplikasi Zoom. Pelayanan seksi sending Dewan Marturia. Sada Senin 31 Agustus 2020 seksi sending HKBP Rawamangun patu paun pelayanan kasih tu lapas narkoba Cipinang marhite aplikasi Zoom meeting. 2. Seksi sending HKBP Rawamangun naing patu paun pelayanan persekutuan keluarga muda jala mula utama di bulan September 2020 marhite aplikasi Zoom meeting alani seksi sending mengundang ruasta keluarga muda na ditoru ni 10 tahun parsari peona asa bergabung ma tu persekutuani. Kegiatan Naposo Bulung. Sada Naposo Bulung HKBP Rawamangun Mano Gihon Sude Naposo bergabung tu penari tortor. Pendaftaran dibuka tanggal 31 Agustus 2020
16 September 2020. Dohot paduan suara Naposo Bulung, pendaftaran dibuka tong 30 Agustus 2020 sahatu 30 September 2020. Jadwal dohot tempat menyusul. 2. Naposo Bulung HKBP Rawamangun, naing patu paun kegiatan parheheon Naposo dohot tema tim Together Everybody Achieve More na naing patu pahon di tanggal 31 Agustus 2020 sahatu 6 September 2020. Di acara parheoni patu paun ma piga jenis lomba ima, lomba cover lagu rohani, lomba cernas cermat Alkitab, dohot lomba e-sport. Naposo Bulung ni Huriata Riyama mandohoti parheheoni. Sistem kehadiran online anak sekolah minggu. Hobar tu peningkatan pelayanan ni sekolah minggu HKBP Rawamangun, seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu dohot tim multimedia HKBP Rawamangun nunga mempersiapkan sistem kehadiran sekolah minggu marhite online na dimulai tanggal 30 Agustus 2020-on. Tujuan ni programi boi mata jaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pinangidoma tunatoras asa mamake sistemon laho mandaftaron akka yanakon di sude kegiatan ni sekolah minggu. Boa-boa naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Trias Moro Adi Lastanto, anak ni Amatta Pujo Purnomo Hadi almarhum, tubuh ni Inata, Rohaya Suliah, ruas ni Gereja Kristen Pasundan Bekasi. Dohot Orowana, Neti Evelyn Hutapea, boru ni Amatta Poltak Hutapea, tubuh ni Sinta Boru Hutahayan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 September 2020 pukul 10.30 di Gereja Kristen Pasundan Bekasi. Tuhan tama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan. Namoding. Sada, na di hari Minggu 23 Agustus 2020, nunga jumolo moding sahalak ama ruas ni Huriata, Maston Pargolakan Manurung, umur 56 tahun. Hinabaluon ni Inata Sinta Risma Wuli, Boru Simbolon. Alamat Jalan Pramuka Jati Sada nomor 6, RT 00 Sada RW 08, Pasebam, Jakarta Pusat, Wik, Rawasari, Cempaka Putih. Tuudean hari Minggu 23 Agustus 2020 di TPU Pondok Rangon. 2. Na di hari Rabu 26 Agustus 2020, naung jumolo monding sahalak ina ruas ni Huriata, Reni Marida Boru Sihombing. Umur 56 tahun, hinabaluhon ni Amatta, Marulak Sibarani, alamat Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 Gang Remaja 2, RT Sia, RW 04, nomor 25, Jakarta Timur, Wik Jatinegara, Kaum. Tuudian hari Rabu 26 Agustus 2020 di TPU Pondok Rangon. Tolu, na di hari Kamis 27 Agustus 2020, naung jumolo monding sahalak ama ruas ni Huriata, monang pakpahan umur 40 sada tahun, ni habaluon ni Inata, Pendeta Agustina Boru Silitonga, alamat Jalan Rawamangun Muka, Sia nomor 10 pitu, A Rawamangun, Wik Rawamangun Sada. Tuudian hari Jumat 28 Agustus 2020 di TPU Pondok Rangon.
Opat, na di hari Sabtu 20 sia Agustus 2020, naung jumolo monding sahalak doli-doli, ruas ni Huriata, Maruli Bangkit Sanjaya Manurung, umur 21 tahun, anak ni Amata Marlon Manurung, Ida Rohana Boru Hutasoit, alamat Jalan Rawadas nomor 70 Onom, RT 010, RW 03 Pondok Kopi, Wik Duren Sawit. Tudean hari Sabtu 20 sia Agustus 2020 di TPU Jatisari 2. Tambahan Namar Sahid asa ditangiakon, Sintua mangiring butar-butar, dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapulion tu keluarga Namar Sahid Toni, Namar Sahid. Pelean dohot akka udut-udut di boa-boa, tajahamadi harotas tikting naung pinara deni Huriata. Di pasu-pasu tuhat tama, barita, masa dohot ulaun akka sipatu paota bahen sangap di goarna. Songoni matikting di Huriata Minggu Sadarion Horas. Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom adihita saluhut na. Songo na so semangat ate. Horas. Nagabeturpuk jamita dihita, ima tarsurat di 5 Musa 10:8. Mamuka sian ayat sia 1 ayat 14, songonon maridok. Iadung masuk ho tu tanu si lehonoku di Jahoba di Batam tuho, dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias na niulahoni akabangsoon. Naso tupa adong jupang di tonga-tongamu sahalak napaboluson anakna manang boruna, sian api manang halak pangarunding, manang si jujur ari, manang si tabasi ulok, manang parsibalik mata. Manang si bahen panutupi, manang partondung, manang namanukun, beguni namate. Ay marbias-bias itu tudo rohani Jahoba mida saluhut halak, akan namangulahon si songoni. Jala alani bias-bias aka si songoni pabaleo ni Jahoba di Batama aka bangsoi maradopoko. Ikon sun denggando anggo mardongatoko Jahoba di Batam. Ay bangso parbegu aka si soluhonomu somaldo nasida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari dohot pangarunding. Alai dak songoni pangalehon ni Jahoba di Batam anggo tuho kido yanggo sahakna. Hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus. Topik minggu dihita se-HKBP seluruh dunia ima monang maradopon waso hagolapon. Aha dohoroa na ikontaha monakon. Mulo tajaha na kinturpuk dihita,
naing mandok tu hita, bohado hita manga respon turpukon. Alana buasa ikon monak kita mangalo huaso hagulapon, menang melawan kuasa kegelapan. Di pangido tu hita, tarlumo bimanang di minggu pandemi di situasi pandemi COVID-19 siaon, taringot tu kesetia atta tu Tuhani. Biasana halak molo nunga bertubi-tubi ro parukilon, ro aka pergumulan, galedo pamatang na. Alai diturpukon, didokdo asa satia hita tu debata. Alana, suka atau tidak suka, benar atau tidak benar, ternyata dalam kehidupan ini melalui survei masih ada kita yang hidup di dalam kuasa kegelapan, hasil pelebeguan. Molo istilah sian bahasana asli dipakai untuk menjelaskan kuasa hagulapanon ima didokdo okultisme. Okultisme on berasal dari kata okultus, mempunyai arti naparjolo dibalik, napaduahon tersembunyi, manang buni, napatuluhon misterius, napaopaton gelap. Oma lapatani okultus. Aka kuasa gelap selalu do nasida mangula di bagasan hal-hal tertentu secara buni, manang misterius. Bahkan dang boi dijalo pikiran dengan nyata. Boi do sudah hita jolma dikelabui. Jala memang jocot tong dipakai hatani debata lau mangulahon ulaon nai. Lapatana ikon dohita umbiar mida Jahoba. Molo didok dison keras do turpukta. Unang lewan boruta manang anakta nagabe tubal. Halak naing maju, naing jaya, naing mamora. Lao tu aka sepelebegu manang tu dukun, tu datu. Gabe adong tubal na. Alai dison takas didok, jangan jadikan anakmu dan putrimu songon tubal. Edang adong marlapatan, taboto do lapatan ni datu. Datu ima dang tutu. Molodang tutu buasa mai kon lau hita tu halak dak tutui. Ikon si tutu do hita ro ima Tuhan debata. Alana memang gabe bingung do nuain kita di daerah DKI Jakarta. Ai tikos do molo halak sian bona pasogit sian hitaan ro tu Jakartaon naik marubat. Hita nasia Jakarta lama tu Singapura tu Kuala Lumpur tu Penang marubat. Toho deh kan. Alai buasa ma saya godak halak kita ngadi boto marsahit di dokon dokter sahit naon. HP tong lau tu huta marubat mulak do muse tu huta. Di dokterina berobat kampung. Hita marpikir molo di dokdo marubat kampung. Do lapatana molodang berhubungan tu sidang tutunak kini datu. Kita masih sering tidak percaya diri di bagasan ngolu tahun. Satabi dihita akan nama biar tergeser kedudukanna di kantor sian kursi basah non dakuboto alania kursi basah atikna disiram air lu gabe basah teh sian kursi basah saunang dapot tu kursi nama hiang di baem mak saku-saku mak di pulpen nama manang dikat pinggang manang nuaing zaman do batu cincin teh marisi do nunang macam-macam po
Lapatana molo dibereng pimpinan niba, penaniba, at manang dipinjam, manang adong dibereng maikat pinggang niba, bagai besongon nabur judo pimpinan nidang digeser beau. Tu dia maha porsiauta molo nunga tapake cara si songoni laho maka monakon kemenangan diri kita sendiri. Mau dibawa kemana hubungan kita dengan Tuhan? Kalau sudah ada Allah lain, mangula di tonga-tonga ni ngoluta, songo kita majolo. Mula dong sada ama, dibereng aka inatana, selingkuh, ahado na dibayan naka ama, maradu muruk, maradu membunuh, molo na suadong hapor siyaon na. Songoni donang kita ina, bodo prasata molo tabereng amata berselingkuh tu perempuan na asing. Tung songoni do, tahilala acit ni rohata. Songoni do nang tuhatta. Dia sangat sakit, dia sangat marah apabila hita mandok dirita hala Kristen, HP hita mardongan tu si pelebegu manang tudatu dang tutu nak kini. Sama, hidup ini nyata. Bukan teka-teki dan bukan hanya kata-kata mutiara. Di zaman Nuaingon, dipaingot hita. Ay molo nga marsahit kanker leleng doi diobati kan. Adong do proses na. Bapakku penajulo songonido marsahit asma sampai 7 bulan. Non mahotel na rumah sakit persahabatan. Tidak ada hari tanpa rumah sakit persahabatan, nggak gabe hotel. Ganup bulan dikon masuk, ganup bulan dikon masuk. Ima, molo sahit asma, leleng doi. Dan nagabe lari pikiran iba, nggak jelas di dokter, oh masahit na. Alai saya ganggu pikiran na dibain halak doi inna. Gabe lari ma pikiran na. Lau mahamu tuhuta, adong do disi opuk ta sia dui inna, boy doan pamalum. Dang tikos behita. Hita maradu mangalului dokter na hebat. Alai molo pos rohata, dia akan asa sahit. Dak pola luluata dau-dau. Ya halak na marubat di luar negeri pe tongdo mate. Halak na marubat di puskesmas malubdo. Esongoni do hami tiki seorang ma anakku na parjolo boruku buah bajuku. Asal marsahit, si matuaku pitadokon bawa ke dokter spesialis anak enak. Terus maholan tu spesialis anak. Jadi mau lolau tu dokter Nadia na asing dang bui malumi. Alai gabe pelajarak diau di anakku na berikut na di 2, 3 dan 4. Ape anakku si nomor 3 mohop. Holaku buan tu puskesmas olan hupasobu ibana mardalan di pekarangan di puskesmas tor malum do. Dang pitor ikon tu dokter. Jadi memang hita sendiri do sabotulna naboi mengatur songon dia do parsaurat tu di bata. Molo di dok Tuhan dison ikon satia hita unang tasomba debata na asing. Itu termasuk dalam patik paduahon. Ya. Asa unang tabain aka tenungan-tenungan manang patung lau si sombaur. Ay molo mangokal holi hita. Saya adong do aka barang-barang na tinggal di dia ni tortadoko do. Dia husipan ay sakti doin na. Dang adongi. Au na jolope sanga do hudok malilu ate. Ay omakku kan baru Cina do Tionghoa. Jadi adong do kegiatan ni aka halak Cinao molo ngaceng beng, molo ngadong acara-acara laho matu udean, di baima karotas ay molo di kuburan Cina tong dipudinai kan belga do tong gudukani, di baima karotas ahado lapatani diselimutin biar opungmu tidak kedinginan inna. Cai hu bereng-bereng ma ay daku boto ay SD do peau. Di baima bakaran-bakaran ini si hiyo-hiyoi. Toribae ma 7 jenis kue, 7 jenis buah, disima dibaen.
dukoni dibakar ma sigaret. Ala memang daku boto manang dia satu sonari pe gabe mau lu pikiri gabe mau to doau. Dibakar ma sigareti dibayan ma di pinggirani habis ma ama di dokon omakku. Nih ngadi isap engkong mu ala manjo engkong doau tiki ikan ala opung bahasa Cina. Sudah diisap engkongmu ini rokoknya Nina. Jadi bapos tuh tahe ido tutu habis tuh sigareti HP dumpe dewasa sonari pe hubereng akan nama risap mau di pasomu bo sigaret na di asbaki tongdo habis amang tahe lilu nayau di bayi nomaku dung sikola padita mau torhudoko matu amai ama ibu tohodo danga dong be hubungan ni namate dohot namangulu putus. Molo naing martangia kita martangyang tu na tininggal koni namate iyo. Asa dame, asa lantu posna, asa porsea. Mulai siani, sikola padita au, ala baru-baru dope tingkat sada dang berani dope au mamodai na tua-tua. Ale dung di tingkat tolu ma, adong khusus membahas soali, torhu fotokopi, husuru ma dijaha omakku. Mulai ma sadar, ya mama mana ngerti, mama kan dulu dari Islam, dari Cina. Jadi kalau sudah diterangkan bahwa hal ini berlawanan dengan kekristenan, ya sudah jangan kita lakukan, inat tong. Jadi mulai Mas Yani, saya bangga dengan adanya paper itu, mama saya tidak lagi melakukan hal-hal yang seperti dilakukan setiap tahun. Di Bogor don waing udiani opuku. Alani hamu akadongan na jolo pesongonido. Sai tangis do ate-ate mamereng aka ama-ama na gila buntuton. Ya, togel-togelon. Lau tudian borngin marhua mangido nomor amang tahe. Segani pikirakon. Oma nama baik kita tidak punya jati diri di hadapan Tuhan. HP Tuhan tak imat Tuhan yang luar biasa. Holan martangia kita di garejaon ganup minggu tadokdo lehon madihami si panganon si ganup hari. 1 minggu ke depan ada kita yang kelaparan. Sa pogos-pogos ni hita nuaingon boido tatuhor. Nanggo apala boras, danga dong papogos suhita. Tapi kita tidak pernah merasakan bahwa itu ada campur tangan Tuhan. Kita menganggap danga dong Tuhan moloso adong hepekta. Danga dong Tuhan moloso berhasil au. Danga dong Tuhan moloso malum sahitu. Danga dong Tuhan moloso naik jabatakku. Kita selalu mengkait-kaitkan dengan kepentingan kita sendiri. Padahal di sidungo hita manogot. Apa yang terjadi? Saya selalu bersyukur. Ternyata Tuhan masih memberikan kehidupan. Di sido au lopi tangan martangiang mandok mau liate. Alana godang akadong aku padita. Adong tiki di Tangerang. Dang dungobe manogoti ngapitor lao sa leleng-leleng na dang diboto adigan mate. Alana narap modom do. HP pagi-pagi sudah tidak bernyawa. Ini yang tidak kita ketahui. Holan Tuhan do nama boto sa di hari mahita borhat sian tanoon alai molohita dakta boto. Oma na di dokona buni sakap ni debata nasoboy ta atusi. Alai memang nakin okultus nakin adong opati di balik buni misterius gelap. Oma ulaw ni akahajahaton. Makanya apa perbedaan terang dengan gelap? Molo di bagasan terang sudedo hita tarida nio kita boy nang pemar masker hita boy masih berengan. Alai molo golap do dak kita boy. Molo golap pikiran ni jual mape selalu dalam kejahatan. Ai molo makataya tong suami istri manang si matua do paro main na di teras molo galak atong lampu sangona kompak ate hamu nama katay hatain na kan ala tarida ale molo golap ay marua doi si matua do paromaina digolap-golapina ngapitor adong pikiran na jahat. Jadi ima
salah satu pengertian yang nyata Majo, nyata bahwa kegelapan selalu membawa keberdosaan dan kesalahan. Molo terang, selalu semuanya jelas dan transparan. Ondo na dipangido di Turupukta. Asa sudah hita gabe anak-anak terang, mangulahon segala sesuatunya dengan jelas. Semua kita pernah bersalah, tapi jangan kita menghakimi kesalahan orang itu. Tidak ada hak kita menghakimi. Adong do Tuhan na menghakimi. Biar saja, pertanggungjawabkan iman kita kepada Tuhan, itu yang penting. Bangga kita menjadi HKBP, Jemaat HKBP Romangun. Aleta suku madirita, ahananok tabain di HKBP Romangun. Kebaikan atau keburukan, tak evaluasi mak. Nakinungai tik-tikon. Mulai minggu depan, papungota ma pilihan amplop ima tu keperluan diakoniata. Kita lihatlah, holan di bagasan 1 mingguan, opak do namonding. Sedia ma biaya tu namondingon, siak kita tu hita do. Jadi molo didok nina, adong gerakan amplop diakonia, tergeraklah hati kita. Karena kita adalah anak-anak terang. Adang ulo mga leon, adang pos rohaku, padaw may, palias may siya pikirata. Saya memberi karena saya mau menolong orang lain. Saya memberi karena saya bersyukur kepada Tuhan atas berkat yang sudah saya terima. Ikon adong dotong prinsip si songon itu hita asa boy hita mengevaluasi diri ta. Apalagi mah di situasi pandemi Covid songonon, karena pengangguran tung songoni do maul na mangaluli par karejoan dangi. Adong manu nga diterima, adong manu nga ACC, alai satu sonari dang boy dope masuk karejo. Apa yang mau kita katakan? Mau kita salahkan Tuhan dengan apa yang terjadi nuengon? Tidak bisa. Saya malah justru berpikir, kejadian pandemi COVID-19 ini mau mengajak kita asa terus kita di bagasan serep dotoruk neroha di bagasan ngoluon. Aidang pandang bulu be, akan nama mora akan pogos, manang ise nahona manang aha. Laudo tu ukuran 1 kali 2 meter. Ima inganat tanah parpudi. Di pandemi COVID tidak ada yang kaya diselamatkan, tidak ada yang miskin diselamatkan. Alai diajak dohita, lau mengkoreksi diri. Mana lebih banyak bersyukurkah atau marungut-ungut? Jojotan dohita marungut-ungut. Apalagi mah tu hita ina teh songonau, au ngagodang nuaing martangyang. Asa dilihat Tuhan kesabaran yang lebih lagi. Asa unang becerewet. Hita ka ina holan dang dicuci piring ator pitor songona. Itu dia do ka dagdanakon. Laso boy dicuci piringon. Manang jabu pe kotor. Molon waing ngabulus berohakku. Alaniaha semuanya pasti ada waktunya. Apalagi matuhita akan naung di atas 50 tahun. Unang behita mangulahon akan asotikos di hadapan debata. Karena hidup ini adalah tabur tuai. Ado data tabur, ido nata tuai. Molo tatabur do kejahatan, keberdosaan, setabi di hita. Mate do hita. Parbue nata ulai gabehona matu, pinoparta. Kita tidak mau seperti itu dan itu yang saya pikirkan. Alana dangadong rugina. Kita mamain dengan tuhala. Bahkan dibuli, bahkan difitnah. Itu harus kita terima dengan lapang dada. Karena apa? Ada Tuhan di atas yang melihat siapa yang benar. Molo hita tikos, dak pola mencari pembenaran tu akan asing. Tapasipma. Alaniaha, karena kebenaran itu akan nyata dengan berjalannya waktu. Ay molo nasalah hita, kita akan selalu mencari pembenaran. Itu makanya orang sering bilang, maling teriak, maling. Jadi sudahlah. Apapun yang terjadi di bagasan ngulutan waing, di zaman pandemi COVID museon, semuanya kita kesulitan.
Puji Tuhan, molo adong aka keluarga yang tidak kesulitan sama sekali. Dan inilah subsidi silang mengurupi akadongan na kekurangan. Marhite pelayanan adong. Ay marbarita nauli di tonga-tonga ni huriadang ikon sian langgatanon marjamita. Boy do sian perilaku, pelayanan, sian tangiang. Adong hepekta mengurupi talean. Molo so adong tenaga ta, dang adong tenaga, dang adong hepeng batangyak ta, umar gadui. Jangan kita selalu minta didoakan, tetapi kita tidak pernah mendoakan. Jadi tadi banyak di sini pokok doa yang mau kita doakan saudara-saudara kita yang sakit. Paling tidak kita mampu mendoakan orang lain. Asa gabe anak-anak hati uron hita. Unang be mangolu di bagasan aka okultisme. Enggak ada lagi zamannya nuaing. Aka naposo naso dapot rokap na nang penaung marumur unak pola lao tuduku nate danga dongi ilmu peleti danga dong pos maroham na ditabuni debata dope rokap munai molotung so dile debata dope akadakda anak ditonga-tonga ni rumah tangga naung marumah tangga adong dope na yang berengon ni Tuhani kesabaran na paimahon pasu-pasu ni Tuhani ido na ikon. Tapi kiri, jangan pernah bersungut-sungut tetapi bersyukurlah kepada Tuhan. Asa gabe anak hatiuron. Alana nuaingon tabereng do. Ya, saya hanya bicara secara nyata. Kita lah yang mengevaluasi diri tasad diri. Tabain madikarotas. Ulaun ahado dua lembar tabain. Di lembaran naparjolo tabain ahado ulaun nadenggan naung taula. Di karotas na sabola tabayan maahado ulauta na jahat na naong taula sa leleng siya Januari sa 1 Agustuson. Ikon godang do lembaran kedua on. Dukta jahay tatangnya koma taribak komay tabolok kon tu sampah. Dokonot tama mailaw manjahaon. Daku ula beon. Molo akan adenggan biasa doi. Songon halak Kristen hita hanak hatiuron di dogni hata ni debata unang marnaloja mambahen nadenggan ido. Alain waing turpukon mengajak tu hita. Bagaimana carana monak kita maradopon huasa hagolapon ikon tambah posnya rohata. Ikon tambah porsea di hita. Ikon tambah taat setia hita tu debata. Jangan dengarkan suara-suara sumbang. Jangan dengarkan nabi-nabi palsu yang mau menyesatkanmu dengan membawa-bawa nama Tuhan. Alai yakinkan haporsiamu hanya satu Tuhan yang harus saya sembah, Yesus Kristus. Ima nama ngalehon apa yang selalu saya butuhkan. Dang adong naboy mangalehon. Ya, tungsongon dia pehita martangiang sahat 7 bulan baru ditangihon, yang jelas hanya Tuhan yang tahu apa yang saya butuhkan. Alani Roma hita tu Tuhani unang tatinggal hot tuhatai lam setia mahita tu Tuhani nang di situasi yang sangat mengerikan waingon serba salah, mau pergi salah, di rumah bosan, mau begitu salah, begini salah. Alai bersyukur mahita bahwa kita masih diberkati, dilindungi Tuhan hingga saat ini. Setia dan taat itulah kunci untuk melawan kuasa-kuasa gelap. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan siala asih dok dengan ibasam. Nama ngiri-ngiri kami di Tikion. Dunga di pasu-pasuho parsauran nami na dengan rap dot ho di hatami. Mangido hamile hon maton di mimian di hami. Asa marhite-hite Tuhan. Lam huilalahami pandongan yomu di hami. Sahat tu Tikion. Dang alani hagogona mitung alani asini roham do dihami. Songoni nang Tuhan. Di Tikion martangia kami asalam gogo hami makaporsiai ho. Asa unang be marungut-ungut hami di bagasan ngulu nami. Asa unang be hami Tuhan selalu mencari kebenaran sendiri. Alai kebenaran ini justru dihodo Tuhan. Alani ajari hami selalu mengevaluasi diri nami. Ajari kami selalu mampu mandok mauliate. Asa toktong manang aha nahu jalo kami ima balgani asina roham
Tuhami saluhutna. Nang di Tikope martangnya kami tu keluarga nanaing para dehon akayanakon tu bagasan pemberkatan pernikahan. Songoninang keluarga nanaung dapot dagdana keluarga Moses tapu bolon dot inang borgultom. Songoninang keluarga na di bagasan habot ni roha. Homa Tuhan na mga leon hagogon di nasida. Asa boy nasida lam togu di bagasan haporsyaon nang naong ditinggalkon akadongan nang aka nahinaholongan di bagasan roha nasida. Aka kegiatan program kerja nuaingo Tuhan, baik sian koinonia, baik sian marturia diakonia hupasat hami tu bagasan tangamu, homa namandongani hami, aka pelayan, asa boy hami melayani di bagasan roha, jalalasni roha, rap dohot-ho Tuhan. Songoninang secara khusus buano nami aka ruasmu na di bagasan parsahiton. Ima Hengki Queen Hatmaka, Tobing, Lauren Simanjuntak, Bunga Manulang, Deborah Tobing, Stefania Tobing, Daniel Situmorang, Marta Situmorang, Nurmawati Purba, Maruli Bangkit Nungalau Nasida, Nyonya Tambunan Boru Sirait, Nyonya Sitorus Boru Tambunan, Sintua Linda Pangaribuan, Linda Simanjuntak, Agnes Simanjuntak, Asida Balok, Sintua Mangiring Butar-Butar, Nuaing masuk di rumah sakit Duren Sawit, amanami Sintua MH Nainggolan, inanami Nyonya Sintua J Nainggolan Boru Silalahi, Jericho, Cipta Sihombing, Mariani Sombing. Songoninang Tuhan, ngolo tungadong na di tonga-tonga namin, nuaingon di bagasan parsahiton, nang adong dongan nami na marsait daku boto kami. Tuhan tangamu ma, na mamasu-masu ubat na pinangan nasida, asa marhite-hite Tuhan. Homa na mandungani jala mamasu-masu aka dokter, rumah sakit, para medis, nang ubat na pinangan nasida gabe dalan hama malu. Ola kodo Tuhan na boy pamalu posahit, asa unang lilu hami akan namarsahiton. Ala palele kumarsahit gabe lilu hami, alay pargogoi mahaporsyaw nasida. Unang gabe salah pamikiran nami, unang salah hami mangatusi saluhuna. Asalam setia taat hami tuho Tuhan. Jala terus tu hami marpangidoan, marpangusande holan tuho. Alani Tuhan, tung aha penuaing pergumulan hami. Homa na mga lehon. Solusi di aka persoalan nami. Asa boy saluhutna selesai di bagasan dame lasni roha. Di aka keluarga, nahona PHK, Tuhan lehon kecukupan di nasida. Akayan ako namin na mga luluy parkarejuan, Tuhan, tung patuduho matua akayan ako nami, di dia manasida ikon, manjalo aka parkarejuan, sesuai dohot kemampuan nasida. Kayan ako namin na marsikola leon hapistaran, asa boy sukses mengejar cita-cita nasida. Songonin na akayan ako nami na TK 1 SMA. Tuhan, homa na mandongani nasida di bagasan belajar online. Asa lam tupistarna nasida Tuhan di aka memakai elektronik na semakin canggion. Alay unang gabe salah nasida di bagasan pemakaian aka laptop songoninang handphone na gabe alat laho pasahaton parsiajaran nasida, manjalo plasiajaran sian aka guru nasida. Martangnya kami di aka keluarga na makasih holi pahopu nang keluarga yang merindukan keturunan. Koma Tuhan na masuk-masuk keluarga amanami nanami nasihol di lume-lumep Tuhan. Alani gomos mangido hami tung tangi maho Tuhan di pangiduan nasida. Molo tu na adong pe nuaing denggan pamatang na leon hayi pason di inanami asaboy di tikina bersalin di bagasan lasni roha nang hahi pason nasiako Tuhan. Diaka keluarga na paimahon akahela nang paromay pe Tuhan. Iya nako nami na sudapot rokap na tuho mahu pasat hami asa tong mahami sabar ala huboto hami do
hodo mual ni nasa pasu-pasu, siakodo hangoluan, siakodo hamatian, siakodo nang aka keturunan, siakodo nang aka pasu-pasu na asing hujalo kami. Alani, papos rohanami makaporsiaiho, padao masyak kami ganggu-ganggu ni sibolis, asa unang manegai parsora nami dohot-hot Tuhan, nang di situasi nuaingo Tuhan. Molotung adong akadongan nami, namardongan tu dibatasi leban. Tikio do hubuak kami Tuhan asa boy nasida melepaskan saluhuna jala satia madiho Tuhan. Aiholan hasonang asa tokido mardongan dohot akadatu nang akahagolapon. Alay molo rap dohot ho Tuhan hasonangan sisa leleng-leleng na do jalon nami. Alani nang disisa nitiki nami disadarion. Upasat hami matubagasan tangamu. Homa na mandongani, homa na mangaramoti, homa na mangalinggomi, dot mamasu-masu hami saluhutna. Sesa jumolo dosa nang pangalason nami. Asalamar nida hami Tuhan. Di dalam nami, di hati urun naong di leoko Tuhami, jala mampu hami mandok. Mau liate di sude asi dot holong ni roham. Naong di pasato Tuhami. Marhite Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Asi maroham. Amen. Mare de mahita, tapasat mapeliata, boido melalui persembahan langsung, manang transfer terkening, manang adong barcode na di kursita masing-masing. Jongjong mahita saluhna. Tatangnya koma peliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang hodo haroro ni salut si leon na denggan dot na solibasa na moliutus. Upasat hami masih anani leomi tu hami pelianami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa parasya kami pelianon. Patimbul hon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion.
Bohai marohanami marhite-hite tondim. Asalam butandami godang ni sileon lehomi Tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, saya pinat badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hongoluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi untuk pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasor hon madamena tutondim. Pendeta dan Majelis KBP Rawamangun beserta tim musik dan tim media live streaming kita hari ini mengucapkan selamat hari Minggu buat kita semua dan Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat selalu. Go